अहानबद मुरुब पाउसिंग तरा सुब मणिपुर संगाई टूरिज्म फेस्टिवल लोइसिनख्रे सेंटर न कांगलुप अमखके वा तारग थबक तौबिगनु हाइना चीफ मिनिस्टर ओक्रम इबोबिना अपील तौख्रे NSN IM ni thazab sing na khunja manga farga tamthina ot neibida khulgi vice chairman ama lekhidre amadi doctor amadi nursing ana basingbu minung siga loina bigadabani haina chief minister okram ibobina phongdokre kurumjari Miang tabiru singbu taram nok sebulu na pau sanu pijri. Thasi tang kun gama thoi degi hogduna sathar kiba tara subo Manipur Sangai Tourism Festival lising ni tara taru nasi losin kre. Losin bagi thorom da Chief Minister kam ibobina chief guest oina saru yaduna. Manipur si Kanglup Forum mayam na khunda ba lamdam ni Central Government na Kanglup amakhaki apambadi yengduna tabak sathar no haina appeal tawkre. Bota pangtho kiba festival losin bagi thorom da Deputy Chief Minister gai khangam Deputy Speaker Minister Parliamentary Secretary MLA Civil Amadi Police की मखोक थोंबा ऑफिशियल क्या सुसरुआ की नाट की ओबे जगो इसै की थोरम के आना अयंगसिंग पुनिंग सिंसिन की चीफ मिनिस्टर कम इबोबिना मणिपुर खुंदारिबा कांगलुप सिंगना मसा मसा के फुरुक का की येंगदुना थबक तौरिदबनी अपोनबगी सक्तम दा सिंगना लबदी खांगब ngambagi pankai lan khiduna sabsaba action logani मणिपुर बु मालेम की थाकता सक खंगन बदा संगाई फेस्टिवल ना सुबु थौदांग यारी मसिना लमदम सिदा लमकोबे सिंग पुनिंग सिंसिन मंगमगनी सरकार असेना कांगलुप खदिम मपु नुंसी सनना लेमिनना बहोना बमदी साखलमजलदा पुसिनबा होनबद मियंग थमली वायलेंस ना मालिंग मफम अमतदा वारोसिन पुरपंग amkiba leite aikhoi masel phaminaduna lamdam asida thokdaba wathoksing loisinaba honaminasi hingsa makhata na sathar lobadi makhoi mathakta sabsaba action logani haiki aigi community amagi wakhandada loina madugi interest laknaba taragadi kadai dano question si lakaduripsi Manipur haibasi karai dano where is Manipur haibasi soi dana lakadaba aduna masi Manipur sarkar na su yaroi adumai tawduna Bharat ta lairiba state mayam ase akoi ni Bharat ta tiloi or Manipur ta tiloi hairapa tarba community amakhaki interest la laknaba taragadi masi ai khwai digi ai ni laibak khiba oigani Saruya Kibu Deputy Chief Minister Gai Khangamna Sangai Festival ase Kanglup amakhakin nate ekoi punum kini Festival asina lamdamasi culture kanaba honabada natana yokat padasu mating oiri Kanglup amana masagi interest khak yenglaga miyamgi interest ta apanba pinaba honarakpa kaidungda mai pakpangamloi Manipur ge punbugi saktamda singna basing mai pakpangamloi singna ge haina su khanbiganu madugi muhutta ekoi ge punba saktam amasung nungsinaba malemda masak tangba honase masina lamdamasi hena sakhotpa amasung yaipa porpangangani haiki Hai festival se fawda kapung pan jaga to honabadauba honabadawna asigumba thorang mayam se laibak thiba ani kalibadudi asigumba se matung manaw tam tawiroi hai with the closing of this function so to Manipur the singing tani ko purama ban blockade later ba ban blockade free oiba Sakapi Kontanga, a good punama, walking looking at the Manipur Awama Taka, Kanava, Kaigama, Punama, Nanava, Yaipa Minanava, a great, what not a sea. Atopa Lalobu Singh Sangza Pumpi, Habawa from the NSN, I am not Civilongi Kunja Manga Farga, what Navida Kungi by Chairman Amasire, Marina Sokle. Todo Singara Numidang Pung Tara Muktab Adwaida, Tamelong District Manungsenba, Civilong Part 1 the Tokivani. Lekidraba Muidik Maming Matthew Ton Gangmei Kawi, Civilongi Village Authority ki Vice Chairman, Apopagi Mingna Kaijung Zay Gangmei Kawi, Taudo Topom the Fangba Paugi Matungina, and a cent Amgi Kelroni Habami Puntarum Laka Mahakumim the Father of Pokivani, Matthew Ton Gangmei, Father of Pokiba to that Kungia Topa Mue Marisu Yauki, Mako Singaduna, Diamonds Gangmei Apokpa, Dangam Lungs Gangmei, Mazagong Gangmei Apokpa, Kusi Gangmei, Sandri Gangmei Apokpa, Thairun Thui Gangmei, Amadi, Stephen Gangmei Apokpa, Gongthang Singmang Gangmei ni, Makoi Manungda, Diamond Gangmei Amadi, Mazagong Gangmei, Pibonduna Sokpadi Infal that Lang Napokala Crepe. Makoi Manga, Similong the Faduna Purbatunda, Singkolongs Bileski Zangalda, Pusilabamatunda, Tamtina Pusevi Tolu Satakivani,
ngasi nungthil pung amarom tabada Matthew Thon gangmai asopa duna maram oidun laikhidabani bhag masa taret hondok lamri loina bisu sei tararong gi mamang da laikhidre hairi asi bhag sang hauzik sibilong part 1 da leiri kungi vice chairman amabu matik saba maral phongdok tana tamti mamong da hat kiba adu lamdam dum gi miyamna yamna kanna yaning da ba phongdorok pada natana tension wangna leire ma kari gi damak hat kiba no haiba sab saba wafum khangan riba fawa asiba logdam gi firaf lorpa yai hari thodosi gi matang da sibilong part 1 part 2 amadi singkholongs village ki women society na India government ka santi wari sanirba love amana sigum thabak satharak se yaning de masigi mak ta khongjang sangsalagani hari Doctor Amadi nursing nana basingbu minung sigal loina bigidabani miyobigi seba toba haibasi sorgi seba tobuga pangkhakni haina Chief Minister kam ibobina Jennings Hospital gi anauba administrative block sangabagi thomda phongdokre mana makha tan haikibada status gi sel tungi phimam patrabasu health sector amadi power sector ase miyamgi yamna maruiba amo oina mapung phana ahong pornaba honagani Jennings ta cancer treatment center ama sananaba detailed project report sem sananaba mari lenaba official sing khangan kre Hanigariba administrative block asi Denton College oina semgat aba honragani masigi moruiba masak muthum sing leibada lupa crore mangaromdi sangani Jennings asi medical tourism gi mafamama oina naba honabada miyamna mating pangbiu haike government gi limited resource lejaribse koina khara atai department sing si koina importance na ti na haijabegi wana chadaba tawdaba education sector da lambi thong sembada mayam amalai adubu ekoina health sector simane aduga power ki sector simane masi koi leiriba honorable minister simane kaina tanaraga masi madi ngamagadi if possible within a short period of time with determination commitment target masi madi pura total change 100% mak andraga su brandi kaino haibo mayam yana kambire Power nowadays has become part of our life. Any education that come day, lion that come day, industry come day, innovation come day. Sector ani simadi koi priority period the tausiko hairana koi yamna wan hona ba hair tare. Ngasigi sangabagi thormadu da Deputy Chief Minister Gakhangam Works Minister KSS Biren Health Minister DK Kurungta MLA NG Bijoy Medi Jennings ki Director Professor L Devena Maroiba Music Wena Suraki Director Devena Jennings pu mapung phana salaina bahona bada Chief Minister na khanaba mieng sangbadagi ngasigi phiba masi yorkibani Jennings ta tongan ba subject tereta PG tamna ba hangdokre subject manga amasu makhata na hangdokna bahonari haiki Deputy Chief Minister Gakhangam na Medical Science ki lamda North East ki state sing manung da Manipur na mangzil thaduna sali haibada haiman ba tholoi phongdoke RIMS hadna university medical college sila bersama corner roy. Mari maduna tunggi beron gina makta kanuna kaya sigumba institute kama hang masih matau tay harusnya. Mapasana kamu kalau ni na masih direction sansan bedo tiada mata masih dah masih di makin beran mengkau nari. UNC na Sathariba Economic Block at Ziri degi Imphal Thorokiba sana thana polam amadi petroleum product yawna tongan ba atay posay puba gari kaya ngasi nungalamday Imphal thunglakre masing yamlaba security ki section thorang marakta ngarang Imphal thadorokiba gari sing none yoromday da Economic Block at sogorpa miyoi sing na nung thajilakpada gari kunlom amangata thopag loina na gari da yorpa polam kaya sakai duna manganki Tungda Imphal dagi henba security sangsinduna miyamgi irang adu control torbo matungda ngasi nungalamday dagi horaga Imphal da tunglakre sabsaba gari masing kaya no haiba khangdrabasu gari samri dagi songa fawudi oramba yai hairi Amaramda UNC na Sathariba Economic Block at pu yanindo phangloktuna ngasi dagi Imphal Ziri lambigi pasway khumbong amadi moidam poki mafam singda lamdamadong miyamna counter economic block at sataba hokre counter blockade asi UNC gi economic blockade handoktu fawasa thagni hairi Imphal dagi purokpa sana thanaba polam amadi yumda seasonana ba pirol na singba makal kudimagi posai sing counter blockade Sathariba miyamna singtaduna thugaiba amadi mai thaduna mang tanke counter blockade adu saruga akibi nupi mana phongdorokibada UNC na matam kaktaba blockade satharakpa ngasiga thana thama phajilakpaga loina port ki mamal asuki matik wangba madi
दरकार लेबा पोलमसिंग फंगदबदगी अवाब चावना मायोकनरकपदगी ngasi counter blockade ki khongjang asi sangsinbani UNC na makhoi economic blockade handok triba fawa counter blockade su handok loi haiki अनब चैनब पामदे अथुब मतमदा नखोगी ब्रोकर हंतोखो अदुगा नखोइना गाड़ी नुंगली थुगाइरकपा मई थादो गाड़ी मई थादोकपा मसी अखोय यानिंगदे अखोयदि ngasi फावबदा गाड़ी मई थागी बजु लैते गाड़ी थुगाइ बसु लैते अदुबु अखोय नखोइना हौराबनिना गाड़ी मई थागे हाबे वखल लाई अदुगा गाड़ी थुगाइगे हाबे वखन सु लाई अदुगा पोचैदि मांगनबा ngasi हौरे अदु नखोइना हे ब्रोकेट हंतोक्तिबा फावबदा अखोयना ब्रोकेट से अदुम साखत चथगनी हंगी युंबुरंगी दमकता अखोय खल्लगा अखोय toy lemna toy haibase akhoi phiremni haina se haijari abaramda economic blockade ki khudong sabalongduna posagi mamal ka hena tangkhat na yole haiba wafam miyamna ngangnarakpadagi kanglaipak commercial affairs association na posagi mamal hena yondana ba drive set ba hawle ngasi singmarong da leba santos enterprises da drive set kre drive set ba da mamal hena yolambagi da tilhau aluamadi hawai kangtang singba phagalaba matungda lekai lekai amadi miyamda matangga sana mamal da yonthokre Saturday drive asida prajama na nungai bawa from Tamukli. UNC President amadi Publicity Secretary Fakiba Yaning da Pangluktuna ngasi Nungba Bazar da Lamdamadung Miyamna Saruyaba Kongsada Masat Kre. Kongsada da Nungba amadi Koibda Liba Kulkagi Kunja Sing Sarugaki. Kongsada du Nungba Market Setigi Horaga Nungba SDO Office Power Satki. Manipur Sathariba economic blockade amadi demonetization na miyam da piriba Saitheng Singh All India Trade Union Congress ki mifamda L Sotin Kumar na mayak seng na pukat kre haina serol thadrokle tang kunteretagi kungamapal phawa patna da pangthokiba mifamadu da wafamasi mayak seng na pukat ki bagaloina na miyam gi awaba kohan nanaba taksin nanaba haiba warepsu loki hari UNC President amadi Publicity Secretary Fazinu Thamdibasi condition amata yaudana thadokadabani haina Senapati District Women's Association amadi Senapati Karong Women's Welfare Association na Naga Women's Union gi makhada Senapati da wakan mifam chathakre Supreme Court ngasi takiba order amagi matungina India gi leiriba cinema hall singda film kapa hodringai da national anthem amadi national flag utkadabani hari State Bank of India SBI gi employees singna sel fazilaga lana sinaba leite hauzik miyam da sel marang kaina phanganba ngamdriba se Reserve Bank of India RBI amadi central government na sel matik sana piraktabadagini haina United Forum of Banks Union Manipur na singdorle ngasi nungtil babuprada leba SBI Regional Business Office ki conference hall pangthok ki pawgi mifam amada forum gi co convener S Indra Kumar na makhata na bank employees singna sel fazilaga lana sinaba leite ima kaithel amadi mureda percentage kaklaga sel onthopugi thabak sathriba sida Manipur police personnel sing sauna involved towi haina maral siki forum-gi convener as Kesor jina hauzik fawbada RBI digi thengkhang marirta lupa crore sanga khaktamak pirakpada ngairi sel yamna piraktaba sina sel kaithokpada thingba pibadigi miyamna penadabani miyamgi seba tawna bhonabada bank staff singsu awaba kaya mayaknari haiba miyamna khangbiu haike miyamna wari base khoiju masaruk yadabadi nati khoiju si part khoiju miyamne si wai habaji madi khoiju haiba adu nan emu du tawisisu lupa lising ani ni pige mai mi pige hada henkalalu haibani henkanaba paisa du ngamdabadigi ni tawnari miyamse masi thugairaga paisa phangadabadi kesu leite masi khoi public na khangbam ju changeba paisa leite harisi state bank na ra UBI na ra UCO na ra Punjab National Bank la no sinate this policy of the government and the policy of the RBI sisi makhoi da paisa phangba phangdaba je moi makhuta puna maksi depend tawraga leiba maramna akhoi smai to public ki daka leiba thabuk se akhoi na mit to bangam da Thangmaiban Youth Organization Sangnel da Rising Knowledge Club Ima Panthoibi Welfare Youth Center amadi Mera Pai Bising Yauna Organization gi miyoi singa punna mi phomo pangthok tuna warep kya lomina kre warep sing manungda sathribai economic blockade ase khudakta handokadabani mari leinama authority na athubada warusin purakadabani posegi mamal tangliba se sarkarna kupna yengsinduna miyamda ohomba mamalda phangangadabani ILP sana handri phawa club asni konmo mafang singda nongna sanglapa mitop miancha singda bara sanba yaroi hanadagi leraklaba singsu numit kunni gi manungda mari leinaba se sangsing puthopaka luina crime amatada senadi haina police ki verification report submit tawgadabani Mairoi Sanaroi amadi sarkari employees singdi atingbasi komthokani Imphal East District of Pamda thokdok thokpa yai haibigi singnaba leibidagi hayang ayu pung 6 tagi
था अनि डिस्ट्रिक्ट असिना कोनबा मफमसिंगदा CRPC गे धारा 194 चलाइख्रे मी मंगादगी हेन पुनबा अमदी असोपन पीबा याबा खुसुकुलाई पुदुना सतप थिंगले हाइना DC इम्फाल ईस्टना चेरोल थादरोले होजि पाउग मक्तना तेनबा ब्रेम तंगमनि Live Coaching Center, Ghari Makhalekai. Admission open. Special class 10 revision course. All subjects optional. Higher maths, home science and IT. 2 months complete foundation course classes 8, 9 and 10. 4 months complete foundation course classes 6, 7, 8, 9 and 10. Mathematics 4 months complete course Saranjit from separate boarding for boys and girls. Band service also available. Changi labor solakpadagi producing actava. Akcham choktarba. Tumba chaba yaraktaba. Khong hama nungayaktaba singidaba. Amatta ngayaba upaidi. Jolib syrup. Amasu Jolib capsule with changi nisnabyo. Vinasha Coaching Center, the best and the only trusted coaching center in Imphal. Admission open. Revision course for SSLC exam start on 8 December. 11 foundation course for class 6 to 10 start on 22nd December. Our toppers are first position as Salija Anoli, second position as Linthoibi, third position Luhyang Angbom, 6th Nira, 21st Bameshwar. Hurry, limited seats. Beneath 100 meters from the Earth's surface, naturally filtered through saline stones, pure, clean and healthy water. ब्रेक मतुंग ताराम मुक्सरी मियाम की सेवा तौगे हायरबदी आई इसा हाना थमोय सेंग बसंगी हाइना वांगोय केंद्र दा बीजेपी की मिरेफ ओइगनी हाइना सेम सारिबा बीजेपी ओबीसी मोर्चा की जनरल सेक्रेटरी क्राइजम लोकेन फोंडोखरे केंद्र से की पोलिंग स्टेशन तरु की जॉइंट कोऑर्डिनेटिंग इलेक्शन कमिटी न सिंधुना ngasi iram sibai da pangthok kiba nomi goiba political conference ta mana wahum se phangdo kibani political conference atuda pradhan L Sobita upar pradhan Ibesa amadi Samaro Nagar Panchayat amadi Thongkhong Lakshmi Bazar ke councilor kya susawaki केस लोकेना मखाताना केंद्र से हाना माई पाखिबा मियोई सिंगना थमोई सेंगदबदगी केंद्र से हंथब ताकत लेबनी मियामना महापु माई पाहलबदी थमोई सेंगना थबक तौगनी सही तरमंगा सुपना सरकार पारकपा चीफ मिनिस्टरना केंद्र से मियामगी अवाद अपा यंगसिन बिद्रबगा महागना संग सेनपम पुथोक्तुना कोइलास थाकिबा लंबीदा लाक्तुना पॉलिटिकल कॉन्फ्रेंस पांगथोकनी हाइबसी इकाइनिंगानी हाइके उरिपो केंद्र बीजेपी की मिरेफ ओइगनी हाइना सेम सारिबा हानगी डीजीपी वाई जय कुमार की हाउस कैंपेन अमदी पोस्टर कैंपेन ngasi hogdokre ngasi ma ki yamlaba supporter kya ga loina केंद्र की मुफम kya da khongna satuna bot khomgi thabak sataki वाई जय कुमार ना हाउजिक सथरिबा ब्लॉकेट की मतंग दा पल्लदुना पालिबा सरकार ना मखुगी सब चाबा फिरेफ मियाम दा खंगनगदबनी चीफ मिनिस्टर ना ngami haiduna district semgani amadi semloi haibaga loinana kanagumbा लुफ अमतना खुद थिंजिनबा यारोय हाइकिबा वाफम लेबाक मसाताबा वाटली district pigedaba oirabadi pigani haina haibiu piroidaba oiragana piba ngamloi haina mek sengna thambiu serak sahingnabagi thabak makhata na tawbignu haiki matamamada hairo kendrada lairaba myamgi seba toromba lekhidraba social worker ningthozam koragi marak suba komlon torom kendra sida miref oigini haina sem sariba mahaki masanupa TH ditena sinduna pangthokre toromadu BJP election management committee ki chairman TH Chawba cultural cell की convener नबा भोल केनो vice president M हेमंत अमदी chief spokesperson S Tikensu सरवाकी बा TH चावना हौजिक मणिपुर शासन पाइब कांग्रेस गवर्नमेंट असी हिरम खुदिमुक्ता असोइब लेरे मणिपुर की हौजिक लेरिबा डिस्ट्रिक्ट मापल असी फाव निंगथिना बाउंडरी खाइदोक्ट्री सदर हिल्स डिस्ट्रिक्ट लाउथोकनी हाइना सेम सारुबदगी प्रजा पुनमक वहाले मियामगी अवाब सिंग असी बीजेपी के गवर्नमेंट लाक्लबदी कोहनबंग ngamgani हाइके All Manipur School Students Transporters Association School Van Singh Petrol Hayang North AOC da leba BB Petrol Pump da serial number 1 dagi 1300 fawa pigani hari UNC na blockade toriba si miambu sara helenduna hatna hona bani haina MLA laisum ibom chana phongdokre wafom si kai sampat thiam laikai senwa chakot torang lufki nongno saba maira sang sangaba da mana phongdokibani tormoduda LDA Director L Bagaton amadi retired additional ASP amadi thiamning thiamsu sarwaki MLA na makhatana economic blockade si status gi miambu singna bathongni kuina satharak labadi pamdo tholokya thorpa yai miam na warba matam sida Congress amadi BJP khanaba matam natte punna saminaduna center da taksin minaba sungani haiki
तसेंगबुदी अखोई इंडियन नेशनल हाईवे एक्ट ले अदुना मसी लंबी सी भारत सरकार प्रोटेक्ट तौगदबनी अदुगा अखोई कनोदा इंडियन कनुगी यूनियन की लिस्ट योगा सेंट्रल सब्जेक्ट अदुना भारत सरकार ने दिसियन भी यारो मणिपुर सरकार ने थोप गया मरमदी अखोई लोकेशन अखोई जुडिशियल ताबीना अदा अनी तानरगा लोकेशन हदोकदबनी KCP की मसे तारब ग्रुप सिंह अमतोइना पुनसिन ननबगी वखलोंदा KCP पीपल्स वार ग्रुप हाइना मिंथोनबा यूनाइटेड फ्रंट अमा सेमले हाइना KCP पोरे मिटे लुफ की चेयरमैन पोरे मिटे KCP मिलिट्री काउंसिल की इंफॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी पाइखोंबा मिटे अमसोंग KCP तमगानबा ग्रुप की प्रेसिडेंट तमगानबा मिटे न पुनः थादरप सेरोलमना खंगलकली साकिबतांग कुनगतर के उपुंग तरामथुई ताबा मतमदा KCP पोरे मिटे लुफ की चेयरमैन पोरे मिटे एलेस रोकिना मई तंगबम लौदुना पांगथोकिबा लुप्तिन अमदा KCP अमदी KCP MC की मरमदा पाउदम कया तामिनदुना अहुमसुबा लुप्तिन अमा माई पाकना सतकी हरी अहानबा तांका की ओइना कांगलिपा कम्युनिस्ट पार्टी पीपल्स वार ग्रुप हाइना मिंथोन पीदुना यूनाइटेड फ्रंट असी सेमकबनी हरी फ्रंट असिदा अतोपा मसेट मकाई ओइना लेरिबा KCP ग्रुप सिंगना मखाताना यौबु यानबगी एडॉक सेंट्रल कमिटी अमसुंग स्ट्रेटेजिकल कोर कमिटी सेमकी हरी एडॉक सेंट्रल कमिटी असिदा पोरी मिटे एलियस रोकिना कन्वेनर KCP तमगानबगी जनरल सेक्रेटरी खांगेंबा मिटे एलियस नोंगपोक गानबना को कन्वेनर KCP MC पाइकोंबगी सेक्रेटरी मिलिट्री अफेयर्स लेनिन मिटेना मीडिया कोऑर्डिनेटर KCP पोरी मिटे लुफ की जनरल सेक्रेटरी तंपाक पुबा खुमन अमसुंग KCP तमगानबगी सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन एंड रिसर्च अफेयर्स निंग तंबा मिटे अनिना एग्जीक्यूटिव ओइना थौपुबा खनबदा अमतो ओइना यानकी हरी पीपल्स वार ग्रुप असिदा सरुक यानबगीदमक संगलप KCP खुदिमा मपुंग फाना स्क्रीनिंग तोरब मतुंगदा लुप्तिन असिदा पुन्नबगी अयाबा अदु स्ट्रेटेजिकल कोर कमिटीना वेरीफाइड तोरब मतुंगदा लेलोपा दुना अरोइब ओइगनी हरी KCP की अपुनबा लुफ पीपल्स वार ग्रुप असिगी तंगताबा लई अमा सिंगबदा मदी एंटी पीपल्स एक्टिविस्ट सिंगो काउंटर तौनबगी लांजंगदा तेंबांग बिउ हाइना जॉइंट स्टेटमेंट असिना मखाताना आर्टिल तोरली लिसिंगनी तरा तरेता पांगथोकदुरबा स्टेट असेंबली इलेक्शन दा हियांगलम केंद्र दा BJP की मिरेफ ओइगनी हारिबा माइबम दनबीर की कैंपेन हौदोपग लोइनना युमथोंग खुदिंग द संगदुना मियाम उनुदुना केंद्र अदुगी लेरिबा अवाट अपासिंग मतंगदा मियाम हक्थेंगन उनदुना वारी सनख्रे ngasi campaign adu kendra adu manung sena leba hianglam waikong lekai gi polling booth number 10 gi mafam da pangthoki loinana campaign adu da kendra asigi BJP gi thomi kya su sarugaki nomugoiba political conference ama khangabokta leba TS Swarajini Devi filling station da pangthokre BJP Yuba Morcha Khangabok Mandal na sin pangthok political conference adu da BJP gi lusingba kya su sarugaba loinana Assembly constituency asida BJP gi miref oigini haina sem sariba thoksom jadumani su sarugaki wangang kiba singna center paliba India government amyang gi damata paikaliba thabak thorom singthaki demonetization na India gi miyam da piriba sekheng yaning da phongdok tuna thanga block congress committee na sinduna moirang khunau amadi thanga singlak bazar da wakan mpham chathakre wakan mpham adu da kendra gi MLA su oiraba PDA gi chairman P Mangi Babu amadi atai masak naiba miyoi kya su sarugaki wakan mpham aduga mari leinana T Mangi Babu na demonetization na Manipur gi miyam da piriba sekheng amadi NSN IM na BJP ga manarga Manipur thuaina masatharakpa thabak thong kaya gi matang da wafam kya phongdoke ꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯃꯊꯪ ꯀꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ NSN IMꯒ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯒ ꯄꯤꯁ ꯇꯣꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ Randy Boy na mingthonba ahal oiraba singi potha sang sana khonaba madi art and culture gi lamda thau pangliba singi sangle lama sana gi dama ngasi urot uyung tambagi thoroma tera lukram lera community hall da pangthokre tarmodu da minister AK Mirabai pradhan RK Gunisana e Biswajit amadi atai masak na ba myo kya na sarwaki AK Mirabai na sangle lasi lupa lak nipalom local era development fund gi kai thoklaga thamari gi manung da saba loisilagini haina miam da lakthoke Hoje amukana até me brematang logo next day. Constipate season of you. Constipate season of ana manung zaman nuai taba constipation problem kohon mangami.
इतन तनबा मगम सादब सिंगुसु कोगन मगम नोमदा तुमम दायदा लुबु लुबु साबा इसिंग ग्लास अमदा चामस अमा नत्रगा अनिदा थादरगा सिजनबियु कॉस्ट इफेक्ट Pain Relief Ointment Khwang naba ok sikpa tang sikpa phu naba singda sinaba yarba lipsa putna puthok saba Auza Hello Doctor, ISTV na sagol sa namit puting inumidang waram pung tarong tabang batam na sandok sa ba live phoning program ni. Lag liba tang ama sagol sa namita Dr. Athoba Arambam MCS Cardiothoracic Surgery na. Yes Doctor Oibigani topic na heart ki anaba operation tawraga layang ba ay basini. Adom na call to biraka tabay ko number 2442336. Amukusun na taram noksari. Nabaki makada UBI Morang branch na sindana Kota Santong Awang Laikai Community Hall da Nomagoiba Financial Literacy Awareness Camp ang pangtokre. Camp aduda UBI Punjab National Bank amadi Allahabad Bank ki makok thongba official singsu surwaki. Ngasigi camp aduda matokram na miyam na araiba mongda account hangani bank na piriba khudong saba sing matokram na logani haibana singbagi matangda khunja singda sandrong taki. Tamelong district ta dengue gi laina gi license sandrok leptri Sahi Kunlong Suraba None Part 4 dagi Gangamlong Kamai Koba Mui Amasu Jenimsta positive Orambadi Lakanadun Lire Lyset Asidagi Ngaktok Naba Nonegi Mafung Kaya Kang Hida Kaptok Naba Maiku Kaptokre Panbayai District Asida Mamang Dasu Mui Ani Dengilena Dagi Narambadagi Lakan Kibale Krabani Lakadaba Apple Amadagi India Pumbasa Naba Hogadaba Goods and Service Tax GST Gidamakta Value Added Tax VAT ki data migration ki workshop ngasi Taxation Department sinduna Dharmasala da pangthokre Tarmatuda Commissioner Taxation B Ranjit Assistant Commissioner RK Khurkisor Dharmasala gi President Biju Prasanna Singba Myoy Singna Surwaki Taronga Mari Lena RK Khurkisor na pangdrokibada Housing Manipur da VAT Register Tawraba Dealer Lising mga sama humutara rom laire Central amasung State ki oiba ek yaman bana tax thibagi awaba mayoknare Ek mayam asigi mahutta GST na silabadi awaba kharmakai kuhanba ngamlagani December tara mga fawda hana bihata leramba data sing GST da onthoknaba workshop pangthokpani haiki tawda nungaina ba hadra akoi moina education service sing 15 days ki matamam pi 30 December 15 siba onung da lairiba data sing migrate tawga thamba ai education service tax 1st April 2017 dagi start tawgodamina moi singi loina ridi dong thamaga Hek horkuma tamda moigi number generate system generate tawrakna baina madugi readiness ama tawna Manipur Literary Society Imphal na sahi anini kanaraga piba Khuraizam Phulo Sanathoi Serengi mana lisingni tarataru handak sahi oina S Lanchenba Maitai gi Pombi Hanjalak Loba haiba Serengi larik asida piragani mana asida citation amadi sel oina lupa lising tara yauri Hoji makata nang asigi sanu pau lominase Hojik Sanul Popizre Sangai Festival ka mari lena ngasi Manipur Mountaineering and Trekking Association sinuna Juko Valley Expeditions team ama khongsan kre makhoibu MMT gi office tagi boxing gi sangnarba course ibom sana lamthaki team aduda official tare jauna tracker neprom na sarwari lamthaki gi thoromadu da MMT gi president and ibom so bisu sarwaki khongsat asi Juko Valley yona na ba tongan belambi ani da sakni hari Brazil da plan kai bagi thodok sa sikhiba Brazilian First Division football team gi mafam da All Manipur Football Association amphana awaba phongdo serol thadrukle Kunganipal subal langthawal kendra interclub football meet December tang kungama thoidagi sajing kangjibung da pangthokani saruk yaningba singna sajing inat kanwa lufta contact torpayang hari December tang ani dagi taruk phawa Imphal da pangthokaduriba humpuni suba National School Games da saruk yagadaba match official singi maming lauthokre Kangal aba myoy sing asi December ani gi ayupung mapal tawa phawgi manungda Yas ki joint director KS Pramoda da report toranaba amphagi assistant general secretary na thadok pachero mana khanglali
State asigi sanaroi kuntra mathoi December 3 phawgi manungda Central Registration System gi makhada mari leina basi sangching thajilakadabani haina Amphagi Assistant General Secretary L Jotil Moiroina khanglakle makhada ba sanaroi paw boy ningthozumdagi phangbigani Singjamai Kangkut na senduna Singjamai na marakpa mandop kam community hall da Kangkut tara ni thoina group mari thokna khairok tha sigi tang kundagi sathariba sahi yankhai amadi humpugi kendra wise kang tournament ki ngasi sanakhiba match da kaisamthong kendra Kangkut na thangmiban kendra Kangkut pu panjil tara manga nipal da maithiba pikre hayeng Singjamai kendra Kangkut team A amadi konthaugjom kendra Kangkut ka sanagani cricket Ahanba YWC Trophy Cricket Tournament ki ngasi sanakhiba match da YCCA Lilong Chajing amadi Sunriser Yaripok mai pakre Young Welfare Club Langthabal na senduna Langthabal Public Ground da team tara tarungna group ani thongna khaidoktuna tha sigi tang tara mari digi sathariba Ahanba YWC Cricket Tournament ki ngasi sanakhiba Ahanba match da YCCA Chajing na team Medellin Wangkhaibu wicket ahumda maithiba pikre Team Medellin Wangkhaina toss ngamduna ahanba batting tobada over tarahumdoiga ball marida wicket loina turaga run kuntha taret khak loki masigi pakhumda anisuba batting tokiba YCCA Sajingna over taramatoiga ball anida wicket taret khak turaga apiba target adu yogduna match sasi mai pakhibani match asida YCCA Sajingi Robertson na wicket ahum logduna man of the match takre Tournament asigi anisuba match ki sanakibada Sunriser Yaripokna IAS thangmai banbu run humputra humdoida maithiba piki Sunriser Yaripokna toss ngamduna ahanba batting tobada over tara humdoida wicket manga turaga run samaga kulumdoi loki masigi pakhumda anisuba batting tokiba IAS thangmai banna over tara nithoiga ball marida wicket loina turaga run yankhai khak logduna match asi maithi khibani match asida Sunriser Yaripoki Sanroi Rinjuna ball kuntra marida run humputra mathoi logduna man of the match takre Hayeng David 11 Sagolbal amadi Eagle Eye Khechri Gauga Nuktil Pung Tara Nithoi Makai Tabada Sanagani Thagasari boy hojimaka tananga sinongmugi oikiba ainga sagi pau bizri Ngasigi oikiba aing asagi pauda ICAR Lampel Patagi Pangba Paugi Matung ina Ngasigi khwaidagi sakiba degree Celsius kulumdoi dasmik taruk Khwaidagi ingba degree Celsius mapal dasmik taruk Nungshita yawba ising manilgi sang ayukta sada marputra mga nungtilda sada yangkay mga oiki Ngasigi nong sukide Tarasuba Manipur Sangai Tourism Festival loisin kre center na kanglup amakaki watar ga thabak tobigino haina Chief Minister okram ibobina apel tokre NSN IMNI thazab singna kunjamanga farga tamtina ot naibida khulgi vice chairman ama lekidre amadi Dr. Amadi Nursing na anaba singbu minung siga loina bigadabani haina Chief Minister okram ibobina phongdokre Ngasigi dia STB na visa po matang slow jere ming tabi puno po aroy boy na jere